Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 5, a neu 20 pan 26 ciang. Bang hang hiam cih leh note kong gen in ah, note diktatna in Lai Siangtho siamte le Farisee-te sangin na diktat zawk kei uh leh vantung gam sungah na lut thei peuhmah kei ding uh hi. Tanglai mite tungah mi na that kei un. Mi that peuhmah in thukhenna a thuak ding hi ci-in a kigenna thu na zaksa uh ahi hi. Ahi zongin ken kong gen in ah, a sanggam tungah a hehte peuhmah in thukhenna a thuak ding hi. A sanggam kiangah kimanna nei lo ci-in a ko mi in uliante mai-ah thusitna thuak ding uh a, mihai ci-a a simmawh mi peuhmah hell meikhuk sungah khulna a thuak ding hi. Tua ahih ciangin na biak nading nate ap dingin biakna tau-ah na pai laitakin na sanggam in na tungah lungkim lohna khatpeuh a neihna thu na phawk leh, na biak nading nate biakna tau mai-ah nusia phot inla, pai-in amah tawh kilemna bawl masa phot in. Tua khit ciangin pai kikin na biakna nate pia pan in. Thukhenna zum hong tun na langpa tawh zum na paikhawm laitak, a hun a hoih laitakin kilem nading hanciam mengmeng in. Tua hi kei leh amah in thukhen mangpa khut sungah nang hong ap ding hi. Thukhen mangpa in kumpi ulianpa khut sungah nang hong ap ding a, amah in thong sung hong den nading hi. A man takpi kong gen in ah, na liau sum ding na piak khit matengin thong sung panin na suakta ngei kei ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. A zahtak huai thuzui u le nau a kuamah peuh, Mate lian 5, a neu 20 panin ah 26na ciang nungngai khawm ni. Mate lian 5, neu 20 panin 26na sungah i Topa Jesu in ei ama thuzuite bang thu hong hilh nuam ahi hiam cih leh, i nuntakna sungah Pasian tanu tapa i hihna, vantung gam a luah dingte i hihna bangci pianzia tawh zem ding i hiam cih hong theisak nuam hi. I kim i pam, i leitung nuntakna, i nasepnate ah, i kithuahpihnate ah, i hawhna i ciahnate ah en kik in le hang, mi khempeuh in ah midik, a dik a gamtate pen kilunggulh tek hi. Ei mahmah in zong i lawm i gual ding, i seppih ding, i kithuahpih dingte pen midik mah hi henla, a dik a gamta mah hi leh pen kideih hi. Tua mah midangte in zong amah hong kithuahpih ding ah a dik a gamta, a dik takpi i hih leh pen hong kideih tek hi. Tua hi ciangin ah mihingte nangawn in ah midik deih hi, a dik a gamtate deih hi. Pasian hi leh tua zah sangin ah a nasia zaw in ah midik, a dik a gamtate pen deih zaw khan lai hi. Tua hi ciangin ah a dik a gamta ding, midik hi ding, i dikna, i gamtatnate pen a kineih khem hi lo ding ci-in ah Lai Siangtho sungin ah hong theisak hi. Tun Mate lian 5, neu 20, 26na sungah a dik a gamta, a dik a nungtate pen a tungtham bek hi lo ding, a sungtawng pan, a sungtawng pan, i lungsim sungtawng pan a dikna takpi tawh hih ding pen Topa Jesu in hong vaikhak hi. Bang hang hiam cih leh, i kim i pam in ah a dik a gamta, a dik mite deih ahih manin ah, ei zong pen mi it ding, mi deih ding ki-ut tek ahih manin ah, a dik dingin ah, a dik a gamta dingin ah pen kihanciam tek hi. Hih zongin ah tawpna dik zo taktak lo i hih manin ah kineih khem kha hi a. I tungsiah i nuaisiah, i lawm i gualte hong deih nading, hong san zawh nading ah pen a dik kineih khem kha zanzan hi hang. Tua pen tu hun a piang thu bek hi lo in ah, Lai Siangtho sung nangawn ah na om hi. A dik kineih khem hi hang. Mi hong san zawh nading ah pen midik kineih khem kha hi hang. I hih zo kei phial zong pen a dik ding ki-ut lua mahmah hi ciangin ah kineih khem kha hi hang. Tua hi ciangin ah Topa Jesu in ah na diknate uh hih Farisee-te le Lai Siangtho siamte sangin ah a thuthuk zaw kei leh, a liat zaw kei leh vantung gam na lut kha kei ding uh hi hong ci hi. Cinopna kineih khem ciang bek hi kei un, mi muh ding, mi pahtawi ding ciang bek hisak kei un. Na lungsim tawng sung pana hong piangkhia dik nopna, lungsim diktatnate hisak un ci-in hong vaikhak ahi hi. A pua tham bek, a tung tham bek, mi zahtak le mi mai-ah etlawm ding ciang bek hisak kei un, ahi taktak hisak un ci hi. Tua ciangin ah i diknate, i thupitnate mi mai-ah etlawm ding le mi zahtak ding le mi etpi ding ciang bek hisak lo-in, a man taktak a man kah hih ding pen Pasian in lunggulh mahmah hi. A tung tham bek hisak kei un ci hi. Tua ciangin ah ei pen i kim i pam en leng pen mi i san ding, mi i it ding kideih tek ahih ciangin ah i cih mah bangin ah biakinn kikhawm leng, hih pa Pasian thu hahkat hi, hong kicih ding i gen loh hang ki-ut pian veve. Thu ngen zo, khikhin zo in le hang, aw, hih pa Pasian thu hahkat hi, Pasian zahtak hi, hong kicih ding i genkhiat loh hang kilamen veve. Tua mah bangin ah piakkhiatna ning khat nei sem zo bawl zo leng pen i pulak loh hangin ah hong kitheihpih ding ki-ut kha veve hi. Ahi zongin ah lungsim takpi tawh, deihsakna takpi tawh hihte na bawl le pen Pasian mai namtui siangtho mahmah hi. Ahi zongin ah a pualam ciang bek, mi zahtak ding ciang bek le mi theihpih ding ciang bek a i sep khak le pen, tua pen Topa Jesu in ah tuni a hong gen mah bangin ah Pharisee-te sen bek hi lai hi. Tua sangin a sang zaw, a thuk zaw in sem un ci-in hong vaikhak hi. Pharisee-te le mi muhna pen picing mahmah uh hi. Ahi zong a lungsim tawng sungah tua thuthuk pen lut zo lo hi. A kineihkhem ciang bek hi mah uh ahih ciang, note zong kei zong a kineihkhem ciang bek hi lo-in ah, i lungsim takpi tawh mi a it, mi a hehpih, mi a huh, i lungsim takpi sungah pusuakkhia kam hoih kampaute a dik a gam taktakpite i ding pen i Topa Jesu in ah ama i lunggulhpi mahmah khat ahi hi. Tua ciangin ah i Topa Jesu i hong vaikhak mah bangin ah i lungsim tawng sungah a hoihte, i lungsim tawng sungah diktatna hong pusuakkhiate, mi zahtak le mi it ding le mi theihpih ding ciang bek tawh lungkim hi lo-in ah, ei ut takpi le itna lianpi tak i neihna tawh a dik a gamta, a dik a nungta nuamte i hih theih ding tuni-in ah mimal kim ciat i Topa Jesu in hong gen nuam hi ci-in ah hong pulak hi nuam ing. A telsiam ding biakpa Pasian in mimal kim ciat thupha hong pia ta. Na nunna lungngai pha in, tuni-in kisitel in. Hun le nite nong ngak nawn lo, na pha lai ni a vul ma, Topa ading kipia in, hun tomno na nun sung in. Na pha lai ni Topa in hong deih hi. Ken bangmah sep thei nei keng, ci kei. Na nuntakna nei Topa'n na tuai lai hun hong zang nuam hi. Lawm aw nang, Topa nial lai ding maw? Mual liamsa hun le nite lakkik thei la hi lo a, a beisa hun mu bang ngai veng, cinau bang na kap zongin, sul hong hei kik nawn lo ding, hun om lai Topa zuan vo. Na pha lai ni Topa in hong deih hi. Ken bang Pianthakna ahih kei leh suahthakna thu tawh kisai in ah keimah Father Titus Khan No in ah tuni kikup dingin kong teelkhia hi. Khristian thuzuite khat le khat, nang na piangthak nai na, gupkhiatna na ngah nai na ci-in thudotna kinei thei zel hi. Gamtat kikhel a, a piangthak Khristian thuzui mi a om mah bangin, a neu tunga tuisawpna a ngah Catholic thuzui pawlkhatte kiangah sanggam pawlkhatte in, lawm aw, nang na piangthak nai na, gupna e leh na ngah nai na ci-in hong dot ciangin a dawn nading a lungmang thei uh hi. Bang hangin tua thudotna dawngpak thei lo ahi hiam cih leh, Catholic pawlpite sandan pianthakna le sanggam pawldangte sandan a kibat loh man hi. Sanggam pawldangte in pianthakna a cih uh pen gamtatna kikhelin Jesu sanna hi na ci uh hi. Topa Jesu umin i san khit nak leh i mawhnate kisik kikin i gamtatna kikhel ding pen a man mah hi. Ahi zongin pianthakna i cih pen gamtat kikhel cihna bekin ngaihsut ding hi lo a, Lai Siangtho sungah a thuthuk mahmah thu hong gen hi. Tua in bang hiam cih leh, sawltakte mahmah in zong pianthakna i cih in tuisawpna i ngahna hi ci-in na gen uh hi. Titu Lai Siangtho a lian 3 a neu 5na sungah, amah in eite hong honkhia hi. Eite in na hoih i sepzawhna hangin hong honkhia hi loin, eite tungah suahtakna le nuntakna thak a hong pia Kha Siangtho in hong sawpsiangna hangin a hong hehpihna tawh a hong honkhia ahi hi, na ci hi. Sanggam pawl dangte in hih Lai Siangtho kammal pen a khiatna le lehlakin gamtat kikhel masak sawmin tua khit ciang tui kiphum pan uh hi. Tua in pianthakna na ci uh hi. John Lai Siangtho a lian 3 a neu 3 pan 6na sungah Jesu in, ken a man takpi kong ci in ah, mi khatpeuh a suahkik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi, a cih ciangin Nicodemus in mi khat a teek khit ciangin bangci suahkik thei ding ahi hiam ci-in a dot ciangin Jesu in, a man takin kong gen in ah, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suahkik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi. Mihing sung panin a suakte mihing mah hi bek a, Kha Siangtho tawh a suakte pen Kha Siangtho mi ahi hi, ci-in na gen hi. Catholic pawlpi in Lai Siangtho sunga om bangin tuisawpna pia masa in, tua in pianthakna, gupkhiatna hi ci-in a sang hi. Tua ahih manin mi khat peuhpeuh in nang na piangthak nai na, gupna na ngah nai na ci-in hong dot ciangin, tuisawpna sakramentu ka sanna hangin a piangthak gupkhiatsa hing ci-in i gen theih ding kisam hi. Topa Jesu mahmah in pianthakna in tuisawpna hi cih thu a gen khit ciangin Judea gam ah pai-in tuisawpna na pia hi. John Lai Siangtho a lian 3 a neu 22na sungah Jesu le a nungzuite Judea gam sungah pai uh a, tua gamah a nungzuite tawh omin mite tui a sawp hi, ci ahih manin pianthakna pen Topa Jesu hong hehpihna hang hi-in, eima hanciamna masakin tua hanciamna tawh a kingah zo hi lo hi. Thuciam Lui sungah vun-atna in Pasian tawh thuciamna i bawl hi ci-in, Thuciam Thak sungah Pasian tawh kiciamna in tuisawpna hi ci hi. Kolose a lian 2 a neu 11 pan 12na sungah Khrist sungah vun-atna hangin ci le sa pumpi paikhia in, khut tawh kibawl lo vun-atna Topa tawh na ngah uh tuisawpna hangin amah tawh na kivui khawm uh hi. Khrist sihna pan a thosak Pasian vangliatna na upna uh hangin tuisawpna ngahin tua Topa tawh thokik, thawhkikna na ngah uh hi. Roma Lai Siangtho sungah mi siangtho Paul in tuisawpna i ngah khit ciang bekin nuntakna thak sungah i kalsuan thei pan ding hi, a ci hi. Sanggam pawl dangte in Topa Jesu umin gamtat i kikhel ciang bekin tui kiphum thei bek ding hi ci-in na hilh, na lehlak uh hi. Roma Lai Siangtho a lian 6 a neu 4na sungah Pa vangliatna tawh sihna panin Khrist a kithawhkiksak mah bangin eite zong nuntakna thak i nuntak theih nadingin i kituisawp ciangin amah tawh kisawp khawmin a sikhawm i hi hi, na ci hi. Eite hanciamna tawh pianthakna, nuntakna thak a kingah zo lo ahih manin Pasian hehpihna letsong ahi tuisawpna, pianthakna, gupkhiatna, nuntakna thak sang masa in tua khit ciangin tua nuntakna thak tawh a nungta thei pan ding i hi hi. Sia le pha khentel thei khinsa tuisawpna, tuisawpna piak ding ciangin Topa Jesuh um a, a bawlsa mawhna khempeuh kisikin tua khit ciangin tuisawpna a sang ding hi mah hi. Ahi zongin tuisawpna a san khit ciang bekin nuntakna thak sungah a nungta thei pan hi cih phawk ding kisam hi. Marku Lai Siangtho a lian 16 a neu 16na sungah lungdamna thu umin tui a kisawp mi khempeuh in hotkhiatna ngah ding a, a um lo mi khempeuh in mawhsakna thuak ding uh hi, na ci hi. Tuisawpna nam thum om hi. A khatna ah tui tawh kisawpna thu in i gen khin hi. A nihna in upna tawh tui kisawpna hi. Gentehna in Calvary mual tungah Topa Jesu tawh a kikhaikhawm gutapa in a hi thei lai hileh tuisawpna sang ding hi. Bang hang hiam cihleh Pentecost pawi ni-in Topa Jesu a umte Topa min tawh tui kisawp uh hi cih thu Sawltak a lian 2na sungah i mu thei hi. A thumna ah Topa Jesu upna hangin sisan tawh a nuntakna a piakhiatte kici hi. Tuate in sisan tawh a kisawpte kici hi. Protestant pawlkhatte in tui a sawp ciangun a zat uh tui pen Pasian kammal hi-in tui taktak tawh kisawp kul lo, thupi lo, Jesu kammal um peuh leng kicing khin hi ci-in sang uh hi. Tui tawh kisai-in Piancil Lai Siangtho a lian 1 a neu 2na sungah leitung in lim le mel nei loin a awng thawlpi ahi hi. Tuipi tung tengah khua mial bikbek a, tua tui tungah Pasian huih a nung hi. Paikhiatna a lian 17 a neu 6na sungah Horeb a suangpi ah nangma mai-ah ka ding ding hi. Nang in suangpi na sat ding a, mite in tui a dawn theih nadingin tua suang panin tui hong phulkhia ding hi, na ci hi. Ezekiel a lian 36 a neu 25na sungah note tungah tui siangtho kong theh ding a, na milim biakna uh le note hong ninsak a dang khempeuh panin kong siangsak ding hi. Lungsim hoih kong guan ding hi, na ci hi. Korin masa a lian 10 a neu 4na sungah a vekpi un kha tawh kisai tui na dawn uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute a tonpih kha tawh kisai suangpi panin tui na dawn uh a, tua suangpi pen Khrist ahi hi. John Lai Siangtho a lian 19 a neu 34na sungah ahi zongin galkapte khat in a teipi khat tawh Jesu pangpi a sut leh si le tui hong luangkhia hi. John masa a lian 5 a neu 8na sungah hih thu ah teci a pang thum om a, tuate in Kha Siangtho, tui le sisan ahi uh hi, ci-in kigelh hi. A tunga Lai Siangtho kammalte i et ciangin Pasian Kha Siangtho in tui tungah, tui sungah, tui tawh a omkhawm ahih manin tui kisam lo Pasian kammal bek tawh na ci lo hi. Sanggam Khristian pawlkhatte in Sawltak a lian 2 a neu 38na bulphuh in bang ci hiam cihleh, tua ciangin Peter in amaute kiangah, na mawhna uh kisik unla, na mawhna uh hong kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min tawh tui kisawp ciat un. Tua hileh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. A tunga Lai Siangtho sungah a gen mah bangin sawltakte in tui a kisawp uh ciangin Jesu min bek pau lamin tui sawpna a piak mah bangun ei zong Jesu min tawh thu umte tui sawpna i piak ding hi, ci-in sang ta leuleu uh hi. Tua bang upna in a man ding tawh a kibat hangin a kicing lo upna cih thu John a lian 14 a neu 8na sungah hong gen hi. Philip in, Topa aw, Pa hong lak lecin ka lung uh kim pah ding hi, a cih leh Jesuh in, Philip aw, hih tanvei omkhawm khin napi kei hong thei lo na hi hiam? Kei hong mu khinte in Pa a mu khin ahih manin bang hangin Pa hong lak in ci thei na hi hiam? Ci ahih manin ei zong tui i kisawp ciangin Jesuh min bek suangin tuisawp i hih mah bangin vantung gam ah zong Jesuh bek i mu ding hi cih upna nei-in tua bangin thu hilh uh hi. A tunga thu nam nihte i et ciangin Sawltak a lian 2 a neu 38na sungah tui a kisawp uh ciangin Jesuh a umte bek Jesuh sungah tuisawpna ngah ci hi. Lai Siangtho deihna in bang hiam cih leh Judah mite in Pasian umin Kha Siangtho zong a um uh hi. Ahi zongin Jesuh um lo uh ahih manin singlamteh tungah a that uh hi. Tothum Pasian sungah to nih sangin to khat sang lo cih bang hi thei lo ahih manin Topa Jesuh a up ding uh kisam lai hi. Tua ahih manin Jesuh a up ding kisam ahih lam Lai Siangtho in Jesuh umin Jesuh min tawh tui kisawp ding hong gen hi. Tua khit ciangin mi siangtho Petru in mi 3000 bang Pentecost ni-in tuisawpna a piak ciangin bangci piak hiam cih Sawltak a lian 2 a neu 38 pan 41na sungah kigelh lo hi. Tua khit ciangin Jesuh min tawh kituisawpna in kisikkikna tawh kisai-in Kha Siangtho hong kum nai lo hi cih thu Sawltak a lian 8 a neu 16na sungah, bang hang hiam cih leh amaute pen Topa Jesuh min tawh a kituisawp hi pan bek uh a, amaute khat beek in Kha Siangtho ngah nai lo uh hi ci-in a kigelh hi. Sawltak a lian 19 a neu 3 pan 5na sungah, tua ciangin Paul in, tua ahih leh na kituisawpna dan uh bangci bang ahi hiam cih a dot ciangin, tuisawppa John tuisawpna ka ngah uh hi ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin Paul in, Johan hilh tuisawpna pen mawhna a kisikkik mite ading ahi hi. Amah in Israel mite kiangah, keima nunga hong pai ding pa Jesuh um un ci-in gen hi, a ci hi. Amaute in hih thu a zak uh ciangin Topa Jesuh min tawh tui a kisawp uh hi. Tua ahih manin tuisawpna man taktak pen Mate Lai Siangtho a lian 28 a neu 5na sungah Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui tawh kisawp ding na ci hi. Tuni hih zah tawh Pasian thu tangkona khawlbawl ni. A ban a zom a cian lai pen mailamah zom kik lai ni. Lai ni. Topa in hong itna hong su ning maw? Ningzu le khuaizu bang khum, patna le tawp nei lo agape itna, Alpha le Omega hi. Santuipi kantanpi Kanaan gam tun, vammim le manna mokhiat, Jericho kulh cianpi a kicimsak, suangpi pan tui a pulsak ka um hi. A vanglian Pasian ka um hi. Jesu Topa hi ka um hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho, Tothum Pasian khat hi cin ka mawhnate maisak dingin Calvary singlamteh tung. Mulkimhuai si le gelkhua ul bang luang, ka Zozo lukun hong si. Sihna pan hong thokik ni thum khit ciang, nungta in tawntung nungta. Beel puansia si bang san in mawhna teng, vuk bangin hong ngosak zo ka um hi. Hong gup tatkhiatna ka um hi. Sihna pan thokik ka um hi. Kumpi Tote Pa, kong pai kik ding hi ci zong ka um hi. Van gik pua gim mite hong pai meng un, lungnop tawldam pia ding ci. Ki-im cip thu simte kong hilh ding a, khamkhua zong kong lak ding ci. Koici gen koici sak nawn ding ka hiam, gen siam leng van mite bang. Awi siam leng Zion la tawh awi nuam ing, Topa min phat zaw nuam ing ka um hi. A vanglian Pasian ka um hi. Jesu Topa hi ka um hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho, Tothum Pasian khat hi ci ka um hi. Ka um hi. Hong gup tatkhiatna ka um hi. Sihna pan thokik ka um hi. Kumpi Tote Pa, kong pai kik ding hi ci zong ka um hi. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.